apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naggapuan ti semento kan landaw iti paraangan niyaw Conchita anak kaw. Ninanang mo't, paggapuan na kumangay. Ay nawaw, apay adinak diritswan. Ginatang mi dagita para iti arapaap mi amansyon nanang. Nangalaan nyo iti kwartayo nga inggatang yaw. Kaswildo nila kay ko Sigurado ka? Ninanang mo't, pangalaan mi kumangay. No apay ngamin atalandok kan simintumot ti ayan ti atensyon yo. Makimisa kayo kadiitawin no? Makimisa ka. Iso nga rod ngay mayak tadagasan ka. Agkuyog ta a makimisa. Agtugaw kayo pa'y nga rod. Urayan nak tagdigo sakpay. Ay katagawaam diyak kaya ti maladaw. Wan ka di. Mabit lang daytoy. Danag yun aya. At damatan na urnong asiminto kan landok lakay. Ituloy man ang timang ipatakdar iti mansyon nga arapaap ta Wan bakay. Ituloy minton bigat, tanalpas matan ti kontrata na Darat laangan ti magatang. Wen, agda tin-order ko. I-deliver da ka no into lagsapa. Manungal daw asaan kay nga agtrabaho ngay. Depende ano nga agpakontrata da manay. Anya ti ko natibus mo aya. Agteksto ka no at da manay. At damot siguro ti ipakontrata daan niya. Apay kasta ti reaksyon mo? Wen tamadanagan nakmatan lakay. Saan pa'y analpas ti mansyon ta? Kasapulam dagita kontrata tapno makumpleto. Ay nawaw, awan rumba nga pagdanagang bakit. Sakpay di ko nam. Mangyawid aktumanan iti materyales no at damanan agpakontrata. Wala, tapno saan nga isupay a paggastusan ta. Good morning, Mari Conchita. Kastamat kang ka, Mari Wilma. Sumrek ka, Mare. Saanan, Mare? Umay ko la isubli ti martilyo a binulog nila kay ko kada kayo. Tinarimaan na matlaangan, titawayo, Mare. Un, Mare, nalpasan. Ne, kukwayo dagita ang materyales, Mare. Wan, Mare. Naimbag kayo pa'y, Mare. Gimatang kayo manan iti materyales para iti mansyon nyo. Kasta talaga no nagagatimay sa atao, Mare. Sana ulatan na. Dakil siguro ti sweldo nila kay mo niya. Medyo, Mare. Ay, da kami nga ta. Ay, nagngina mo nga min ti materyales. Iso nga aging gaita kat anusan mi ti balay nga impatawid dagiti dadakkel ko. Kaadan to, Mare. Tiwala lang sa Diyos. Sa di no tinagapuan ba kay? Ay nawang, di mo't nagpakadakan ka. Mga isubli lang iti martilyo timbagam kanya. Yung nabayagan ka may. Wala, tanaki-istorya akpay iti kumarek. Anya ba nang tinagsaritaan niya iti kumarain? Dagiti materyales iti paraangan dalakay. Apa iti materyales iti paraan da? Umapalaklakay. Maituloy man ng tibalay nga ipatpatakder da. Kadata, awan pa'y narugyan mat. Agan anos talat ta nga aging gaita. Siyempre, at dati kontrata da pari dyan Bayam, gumatang tanto mo iti materyales. Lumatsyambaan dati met apresyo tinatang bakit. Kurang pa'y ngaming turnong ta. Asino ti kinasaritam iti silpon mo, lakay? Tibos ko bakit? Ni Madam Mariana. Anya ti intawag na? Anya kumapay ngay. At damanan ti kontrata. Di manayunan manan ti materyales para iti mansyon talakay. Tangiwat mo bakit? Amang ano at damakang nagkangga. Pasensyakan. Naragsakak laeng tamalpasan ti balay ta. Wana,
iti saan nga agbayag, malpas to day ta amansyon. Ay na, magagara naklaunay lakay. Mangindasar ka man kiti iti kanun tabakit. Mabisbisin ako. Okay lakay. Mangidasara kon. Sumarunukan to iti kusina. Aga, samanta materials nga inyawid mo lakay. Nagadon. Siyempre tapno mamamingsan ti pa-deliver. Sobran samo dayta. Okay lang, bakit? Ada na panunot ko lakay. Ay nawaw, anya man day taan na panunot mo. Anya nga ta, no pagkwartaan ta tidaduma dita. Anyat kaya't mo asawan bakit? Ilako ta tidaduma asiminto ken landok. Tapno adama la ang maigatang tidaduma a materialis Ayunan niya. Mayat day taan na panunot mo, bakit? Pagkwartaan ngagpaiso da kita a materyales. No maipapan iti kakasta abanag, nalaingak ang mga diskarte lakay. Agsapol ka nga rudan iti bayer, bakit? Wun lakay, kung takak dagiti gagayim ko, siguradong adamay at agumatang. Adwam to ti iyawid mo untun sumarunaw, tapno dakkel mat ti kwartata. Un bakit? Naynayunak to. No kayat mo agad pagdublik pa'y. Kukwayo da kita materyales, pare dyanay. Un pare. Talaga gaya madakkel ti masuswil to, iti kontrata yo pare. Ay wala pare. So makagatang kami iti materyales. Ang mga kunak no kasapulan nyo piti trabador pare. Tagaplayak man man. Sayang. Napaya sayang pare. Naladaw kan pare. Kompleto kami mo time. Sayang agpaisa no kasta. No bilang lang. Adal mo ti gardin nyo pare. Asino nga iti mga iwan ka dagiti mulay yun wag trabaho ka. At dani bakit ko pare? Kaya't kumutag trabaho. Takas makita kat mayat sama ti kontrata. Dagos ngagprogreso ti biyag. Teksan kan tulat ta. No adda bakante pare. Ayun man pare. Agyaman aklaw na yang. Adda na patag nga ibagakan ka, Kaloy. Nga ti bagang bakay. For sale ka no ti semento kan landok damari Conchita. Anya? Ilakla ko dati daduma ang materyales, ta sobra ka nung. Anya ko mo itano ilak na ako da. Kanapa yung ilako da? Sobra ka nung nga rod, lakay. Nalakalaang ti panangilako da. Nugatangan ta, makatipid ta. Apa yung ilako da itinalaka. Kat nangina ti materialis ita. Di malugi da. Isumat timbaga ni Mari Conchita. Adda ka no discount na. Sino mat nga iti kaya't na amalugi? Ay basta, gatangan ta day jay. Sayang lakay. Aguray man pa. Tapag panunutan ta na saya at bakit? Saan ang mabalin lakay? Ang mga numabayagan kang agpanunot kat maunaan ta. Ipa-reserve kulatan tapno sigurado adata ti makaala. Apay ngay, impa-deliver mo ti materialis iti balay dawil maakumaray. Ginatang da nga rudan, nanang. Ay nawaw, ginatang da ko nam. Wan, apay ka day. Na, apay nga inla ko yaw, kat saan pa'y mo't analpas ti balay yaw. Gumatang kamin tumanan ananang. Anya? No agswildo nila kay ko, di gumatang kamanan iti materialis, nanang. Sa balit agparparik na kanya ka. Anyat kayat yu asawan? Agpudno ka man kanya ka na ko. Sa dinaw ti pangalalaan nyo kadagijay a materialis Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo aginatang minanang. Mariknak nga dailimlimad jo iti asawam. Ninanang mo't. Anya ko matiilimad mi kada kayo ngay. Ang mga no tinaktakaw nila kay mo dagita a materialis iti pagtrab-trabahuan na. Ni, saan Tila ibagbagayo mo't. Saan kami nga agtatakawan niya? Agasam man na ita materyalay sulma. Amom naman no ti binayadak dita lakay. Manungan. 10,000 lang. Ay nawa. Kano nagadaw? Isula ang matisiningir ni Mari Conchita. Talaga sa balit agparparik na kanyak bakit? Anya mananday tang agparparik na kan ka. Nangina ti kasta materyales sa sentro bakit? Saan lang nga 10,000 ti balor da kita? Di ka pa'y agyaman ta nakatipid ta lakay. Ay. Agdan samot milagrong aramidon da dya pare dyan ay. Ang mga nutak-takawon na kita materialize. Imposible mo't nga ilakod da day tay ti 10,000.
Nupod mo ginatang da. Ayan nga ti inyawid mo asiminto kan landok lakay. Awan, bakit? Ay nawaw, apay nga awan. Nailako kung ti inyawid mo idi na minsan. Ha? Asino tinanilakwang? Ni Mari Wilma Ada ti 10,000 talakay. Inlakok aminan, tamangalakan tumula ang manan. Sayang, tawan mo't naiyawid mo ita. Uni nga rod, saan nga min ang nag-awid ang iti katrabahwak? Iso sa anak ang makatiming. Itaman pa'y. Dayo nga min dagijay. At ayo ti lugar da. Iso akasadot da tagbiyahe. Awan pa'y nga ron mailako ita Awan pa'y bakit? Inton sumarunong tao. Masapul nga daman ng iyawid mo tanay. Nailakok amin, kat saan pa'y analpas ti mansyon ta. At damot kid di pangalaak bakit? Masukatan daw. Pinayaban na ka no, Madam Mariana. Wan, kat uray saan ka pa'y asumrat, Johnny? Ne, apay ngay, Madam. At na nakasaritak agayam ko. Isupay laang ti makam mo iti kontrata adi mo na ilepas. Saan lang mabali na sukatan dak, Madam? No saan lagapo kanyak, awan dagita trabahador. Apay, kayat mo ti mapabainan? Anya ti kayat yo asawan, Madam. Amok ti kalukwan ngar aramidam, Johnny. Isumat gayam anabiit maibos dagiti materyales. Tagayam, iyaw awid mo ti dadduma. Ha? Madam? Pasensyakan, ngam nakapangedeng akon. Sukatan kalatan, tapno saan nga isupay apagparparikuta. Madam, masyan ka kumakanyak. Saan pa analpas ti balay me? Agsapul kay kisabali apagtrabahwam, Johnny. Ah, Jak kayat ti empleyado, adi na ammo ti makontento. Kan saan lang aday ta? Taktakawam pa'y dagiti materialis ko. Anya ti parikot ayala kay. Dua aldawon adi ka makasarita anasayaat. bakit? Awanin ti trabaho. Ay nawaw, kasanong awanan? Ti kontrata yung ay. Saan pa'y mat analpas day chay? Inikatdak ni Madam Mariana. Anya? Naamuan na ti maipapan iti panagtakaw ko. Iso asinukatan na kadagos bakit? Kat, kasano nga rudan ti mansyon ta ita? Sapay inlakok amin ang materialis kini Mari Wilma. Sigurado adi na kayat nga isubli day jay. Kunak tumal! Nay, Ah. adda kayong magayam di tananang. Itay pay, iso anangag ko tinagsaritaan yung agasawa. Nanang. Kunak tumal! Naggapoy ti takaw dagita materyales. Mas daawak nga men, tainla ko yuki de itinalaka, kat amo yung matanangin na ti materyales ita. Kayat mila ang amalpas ti balay nga arapaap minanang. Ay, unay kayon. Kaslasaan kayo ang makimismisa iti kasta nga inaramid yaw. Anya ngay ita, da kayo maalaang tinaawanan. Ay, unay ang dagijay nga agasawa. Ah, sino nga gasawa bakit? Damari Conchita akin pari Johnny. Abay, anya tinaramid ta? Ay nalakay, naggapo magayam ititakaw ti materialis aginatang ko kadakwada. Kung naktupay kay. Sapay na aramat mo't aminan. Saanan ang mabalin ang maisuplay? Apay nga min, ginata mo pailaan. Basta siya, awan basol ko di talakay. Inosinte amom dayta. Makatawan man ang tinapalabas, ngam saan pa'y analpas day ta balay. Awan mo nga rod mayat nagpakontrata kanyak, bakit? Si kantumo ngamin. Ay nawa, di nakpabasulan ta desisyon tamot adwalay jay. Basol mo tadi kamot ngamin nagananad. Anya ngay, natiliwan nakalaka nga rod tabusyaw. Agan anadak mo't bakit? Naira na laang day dyan niya. Kat, anya nga rodan ti planom. Bakit? Anya nga tanong agabrudak. Ijay mat, Iti ayan ti kasinsin ko hiring da aya. Wan, ipadas kong tuman ngagpaiso tagaplay. Tapno malpas mo't ti arapaap ta abalay. Agabrod ka magayam dyan ni anak ka. Wala nang, ipadas ko mantigasat ko ya abroad. Wala tapno malpasan tabalayaw.
Wan nanang. Ngam na kita amlaan nga. Taamangan no aramidam ijay tikas iti aramid mo dito. Saan na nanang? Di akong katagtakaw. Narigat ti may sagmak. Ayun narigat nga agpaisaw. Anong sa nyo pailangan dagita po ko Tulungan nyo pailangan ni bakit ko. Wan, siya kung ti makaam mo kadagiti apo ko. Ano sam ti mayadayaw tanay, awan mo ti pagtrabahuam dito. Tapno malpas mo ti mansyon nyo. Ibagam kin ni bakit mo, taidulin na anasaya at ti kwartayaw. Uy, nanang. Kas kanayon ko nga ibaga, nalaglag ang tirik na no dagiti arapaap tayo, ket nagunud tayo, babaan iti nasaya at tawagas. Hello, bakit? Agpaw-itak man na niti kwarta. Wan man, tapno ada ipasweldo kadagiti trabahador lakay. Umatang kanto matlang iti materyales. Tapno malpasin ti mansyon tayo. Nada mabate, idulin mo pailaan para matlang iti masakbayan tayo. Wan lakay, kasta ti aramidek. Ay wan gayam, planok ti agnegosyo lakay. Anya negosyo nga Agluto ako maiti merienda, ta iso ti ilako. Sika, ano ka ba alam lakit di bakit? Sapay at dadag iti ubing. Tapno matulungan ka matlaangan alakay. At damat ti sweldom apagpuunak, kung maipapan kadagiti ubing, at ni nanang akatulungak. Mala, sika ti maka mo bakit? Planuam anaimbag, tapno saan amasayang ti kwarta nagrigrigatak dito'y balasiw taaw. Danda ni malpasan ti mansyon nyo Mare Conchita. Si kakit di mat, Mare. Pudnomat, Mare. Kasla mansyon ti balayo. Nagdakkel si ka. Naimbaglaangan tanapanunot nila kay ko ti agabrod. Wan nga rod, Mare. Sipod nagabrod nila kay mo. Kat dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo. Mayat itirik na, Mare. Ayun mayat nga agpaiso tirik na. No dagiti arapaap tayo kat nagunod tayo babaan iti nasaya at awagas. Awan ti pagdandanagan tayo, Mare. Nalpas matlangan ti mansyon nyo, anak ka. Wan nga rod nanang, kamaudyanan na. Kano nga rod nga iti Thanksgiving. Mauray pa iti panagawid nila kay ko, nanang. Sa bagay tapno kompleto kayo asa nga pamilya. Wan, nanang. Nay, agun-uni mo ti cellphone mo. Asino nga iti umawawag? Nila kay ko, nanang. Naaproban siguro ti bakasyon na. Ay, sumbatam nga rute na anak ko. Hello, lakay. Bakit? Good news. Makapagbakasyon na kintin sumaron na bulan. Ay, kat nasaya at ano kasta lakay. Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Un bakit? Sikapay lang ti makaam mo ang mga sikaso dita. No problem lakay. Siya kung ti makaam mo iti amin. Ti panagawid mo laangan ti panunutam. Ay, nawaw! Ditay agaramid iti dakas tapno magunod tayo laang dagiti arapaap tayo. Laglagi pan tayo kuma, analaglagan iti rikna, no ti arapaap kat nagunod babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.